Hejka, a więc dzisiaj Wam powiem o moim konkursie, który wymyśliłam. A więc konkurs będzie polegał na tym, że będziecie pisać pod tym filmikiem w komentarzach swoje niki do Movie Star Planet i ja później zapiszę to na karteczkach i będę losowała pojedyncze karteczki i wygrają 3 osoby. Pierwsza osoba, która wygra, dostanie 2 rzeczy, które sobie wybierze. Ja później napiszę do tej osoby, które sobie wybierze z moich ubrań. Druga nagroda za drugie miejsce to jest z listy życzeń, ze swojej listy życzeń, a trzecia osoba dostanie 2 autografy ode mnie. No i może jeszcze coś tam dodam, ale nie jestem pewna, no bo jednak to trzecie miejsce to zawsze jest jakaś gorsza nagroda. Albo nie. Zrobimy tak. Dostanie jednego grafa i coś z moich akcesoriów. Ogólnie mam bardzo mało akcesorii i niepotrzebne mi są, więc mogę je Wam chętnie dać. Ale naprawdę to jest bardzo, jak dla mnie bardzo jakby użyteczne, żeby wziąć udział w tym konkursie. No i myślę, że są fajne nagrody do wygrania, tak jak Wam mówiłam, czyli za pierwsze miejsce są 2 rzeczy z mojej garderoby, jaki się chce, z czego się chce. Drugie miejsce to jest jedna rzecz z własnej listy życzeń, a trzecią nagrodą jest autograf i jedna rzecz z moich akcesorii ubrań. A więc teraz Wam tylko pokażę, jakie mam ubrania, żebyście wiedzieli, w czym możecie wybierać. Myślę, że też są bardzo fajne rzeczy, które mam. Możecie również wybierać włosy. Oczywiście mówię do pierwszego miejsca i do trzeciego. To do pierwszego, ale mam bardzo fajne włosy, mam ich dużo, więc mogę chętnie je dać. Wystarczy, że po prostu powiecie, które byście chcieli i ja je Wam dam. Oczywiście oprócz tych, co teraz mam na sobie. No chyba mi się to nie zaloguje, więc coś mi się ścina komputer, więc muszę go jeszcze raz zalogować. Ogólnie na razie przewiduję tylko ten konkurs, na pewno będą jeszcze jakieś, ale jeszcze nie wiem kiedy i będę musiała nowe reguły wymyślić, no bo też pewnie nie będzie was zbyt dużo, ponieważ jakby to jest mój nowy kanał, więc dopóki się nie uzbiera więcej niż 7 osób, nie będzie rozstrzygnięcia konkursu, więc naprawdę warto brać udział, bo jak jest świeży kanał, to nie ma tak dużo komentarzy, więc macie coraz większą szansę, żeby wygrać właśnie w tym moim konkursie. No, co to się tak wolno ładuje? Możliwe dzisiaj jeszcze nagram jeden filmik, ale nie jestem pewna, jak korzystam ogólnie z MSP i może coś jeszcze wymyślę, ale to nie wiem. O, już się załadowało. Ogólnie jeszcze chciałabym powiedzieć teraz, proszę Was, subskrybujcie, łapkujcie, w tym filmiku komentujcie, bo to naprawdę bardzo, bardzo motywuje i tych konkursów nie zerżnęłam od nikogo, tylko wymyśliłam je sama. Może ktoś jeszcze miał taki, ale to akurat była moje. Nie. Dobra. I teraz wpisuję moje tajemne hasło. Ok. I logujemy się.
szybciej. Ogólnie jeszcze chciałabym Wam polecić bardzo Fame City, też z Movistar Planet, to są twórcy Movistar Planet, ale Fame City jest naprawdę bardzo dobre, bardzo użyteczne, ponieważ ja z nim zyskałam właśnie tą sumę, którą teraz miałam. Wydałam na nie tyle ciuchów, że po prostu masakra. Dużo poprzetwarzałam już, miałam taką czarną sukienkę za 2,5 tysiąca i ją przetworzyłam, bo mi się nie podobała. W końcu jej się kolory mi się nie podobały. No i naprawdę Wam bardzo ją polecam. Tyle kasy zarobiłam. Oczywiście trzeba trochę poświęcić na to czasu, ale naprawdę bardzo polecam. Dobra, ludzie, umówmy się tak, zobaczycie sobie po prostu, zrobicie mi luki, albo nie wiem, jakbyście niby chcieli mi zrobić luki, zobaczycie sobie, jakie mam ciuchy, jakie mam ubrania, jakie mam akcesoria, no i to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!